Jotana lamsugo hainai desa ani ketal blogo kha khlai norok kaham no tong bahina ang bo kaham no tongo kedekma salni hakulo tini si norok bai ang malai siwa video rok khlaime ni region gangke baksaba saimano baksaba saimena ani region tamo ge region ke amono norok no side siwana ang ani serai asaika serai asaimani yagulo laibo amsake biji engai thangka blog rok se ang seramna ni kisapan jora mandia serai bimamang pailaya hingke ba tabo hingke to ang phone ba sawoi jarok muthungoi nangai tongo serai hingke to thui tongko bupha bai kobo kesang mani hingke ba masing salni atingoi thui tongko ta bupha bai ba chayako hingke tini hingka hingke to ani serai no tika reinani dermas ni ani serai hingka hingke to December ni 13 phaika ke 2 mas complete ingsinai ke yang belai kibo sorry hamya balok suka tabuk sebo kisa kisa mairok sawoi teirok nunggo yakung yak rok maya anggai thangka bo kaham ke himi maya anggai thangka belai kibo nge tabuk se bini sorry rok hamoi recover anggai mairok sakata teirok nungka ke kisa kisa himi bo mankha bo be tabuk hungka ke ang tinto tiffin sramchana hine ang iko sa ningyasini no ang ready khlai klangkha ke phone tiffin rok sai paikha ke yang serai bo basakha ke atingke serai no bam tongo ang tabu ke bupha hangkang ke brush rok khlaina nangbla mukhang rok sunani ke batingke bo bathroom bisingo habjakta ingke bo brush rok khlaisini ang bami tongo phungrogo kangke to ang serai no bamna nangya bini papa mang no bamo duty thangya sini bong mang no bamta gebo nai tong sini ke ani je samung khlai jang nai tong mani aborok ang khlai ro bai uta bo thangya sini no ge ama hangkang ke mamui song tongo ge ani serai ni eri kisumrok iko subaika subui tabo hangkang ke ang satchakawa phrannani tubujak phungo hangke satung ki saphano koroi siari mamang pura nukjakya angke batingke satung tungkhaba hinai phrannani tubai haikata ang satchakawa tabuk serai kismurok rirok rambai khangke se serai no bo tika rena bagi chung tulangnai 10 ta tam tongkha ge asa ba kol khai tongo ge ba dadi thangke dadi no phaimano borok rok bang tongnai se hinai ke ba tingke dadi no thanai ta yangke serai bo thui tongo bosi ba chaya kho angke wana mani serai no tika rok robai mani pore amsake bo kosto angjangnai kapnai amorok no chinta nang tongo joto nok borok chinta nang jabo tabo kwa suchiro robai ma pore bose kostong ki ka phaino nogo hane ke tabong ke to chungsu sopai ko jaga wa phaipro rogo ang video rok khlai mania jora ke sepni bagi serai thui tongnai no se sosawi mato busiwo basaya tongkhang ke batenge sosawi ti haikata bono ke atenge bufani bosago bamjak tong tabu bo kengai tong ke batenge bufano bamga di ni rekata ang uwe ni kabu tong bai kha Chinabo, hai kap na tong kele. Tinta na. Tinta. Jak kene kene. Jak kaisa. Nang seraya. Kabe seraya jaka. Tabu rezak tong nai bai chai nganta. Ha? Ko pregnant tongwa o pregnant pore changana paj number on kecha dut o khuijagi tongka kale basa nogo je masa bumani ke shiti khana ke ba khuijak tongka to yak sai tongka nangke tini kapsina yang ke bunje khorang kotor Wini kap malah sekarang tadi aja nih, boleh korang kotor kap mana? Miawa ang serai besano tika rebai tu bobai mania gulo kono video rok seram si mandia jeno ko pai am seke kap kha serai besa aro choji rezak pro tam se kap lia no ko pai si bisi kap si oba ke aro no thuo aro no basawa aro no kabo amo hain tong kata ke bin nana bo bamo bin papa bo bamo ang bo bamo atikis matong lai si bono miawa ke dut bocaya yang choji rezak mani tu nok jang na ke bating ke ulo si bono bin nana bai kene bandi uise dut chada siu apro se kisa bobo thanda hai ing thang siu dut bo khuijak na ke ba yang tu nok jang ma bagi jana na yang tongta de horong kangke to pura sanjan simi khulum kasaka ke
lumui ating horogo bono kulum bitirok jarokha horogo hingke to asuk kapliya o kulum ni bagui kisa sori kosto ongjaka tei kengai kata bo hopong thuliya bobai baksa no ma tongkha horo thuya oi.